Kirano mwancho mwere gotigana na yuwa nabisi yomo governor we county ya Kisii Paul Simbarati na wego nabisi yomo MC we wodi elija bogeka niko baikirana ase nka yomo ngino yomo ase kenyorokia Nyarenda wodi ya bogeka ase bunge ya Tutu Chache South na kurobo konyi woko mwagachera enyumba umongino yo na boni gabantu benseme yubari ganige tambukirekyo ubuno muri keito Everino Sero agotumanya. Omongino yomo aserieta Cecilia Mokeira korwe kenyorokia Nyarenda iwodi ya bogeke bunge ya Tutu Chache South meye county ya Kisii nigabeire ka wetere mechande menke asobo gimabwaye konende bono nigari no mogoko monene aso kwagachirio nyumba insebo konyi bo mugavana bwe county ya Kisii Paul Simbarati amo no MCA bwe wodi yo Richmond Manani aire mchande kama tatalia make achinga kwamba umari paka na nechira sicho manyego ne yigita saga turanga aligo ntaya sene ndwarte na rwarte ni aketa to yono yokane wale tiska abana abiri no mogoke kerana barorire ibure biyamana amente konya sara kongwe nyumba bwate nka bwata abana amura banene nege tambukiro kya kerwane amate amona ba mate abo bakambuya asabara yabona kugania bagendere no mukyo yo bwogokonya Dispatch yo minto ra wa matukari ni akani tatu kastia sega singa kalje na go kinorenje nubate no mo asingenje ba murusiri asale na bumono ba murusiri ba mukonyo na indi bana le busimana babayandira ko mukonyo nandi tiba konyere buyeka bamenta ko konyo bandi na bachande kitupunera nagokire mono asingenje kurwa insi abaMCA bakore ose abantu bayitira barayi bayitira gocha duana koragasi ende gokorubune yesebyo onkorere yo MCA itunga mbiyamo na gavana Simbarati Kurase abisi yo MCA ni go batogia egatie merobere yabegetensemo yoko enekia oburabu bwa rokanira sensemo yabogeka asemo no baganya bamenyi ko babatoyera runa ko baenekeria amaunchorero ya magendero so bono tetengeri bageri kumwakara wa gavana Simbarati ngambiyamo aso kubwatera no mushimi wito Richmond yoro MCA tuboge kagaira konyara gokonya muswati tokoro kapiti egento kene na mentere no kumena no mushimi Richmond ngambiyamo ne kera kure wiki ya chagete ototumira abo bisabango chaga se goda sabeti parno balenga ku Tuesday twati miti pare komi ero kurmambie to na ba mache mana tumira bageni bandega abagenda to konya ga dinde koranga bukan komesiri kente ya bantu ito kanga to patient ase mitinyo bire itatera mote gatero twabo gikeri bamanyite eye negatie meroberio mugavana we county ya Kisii abwate eryo gokonya bali batari kwenyara omanyekanete buna shelter na Simba oyo abange batogirie ase abatenenera abo baeneke buna emeroberie ndemenke nechikogendererwa yaronte twakira mugavana Simbarati mbiamono asokora nto meroberio yoya ukoro buna shelter na Simba muroberio no lyo comment shwanga abantu bari kiwango gense bose bari batabwati nyombe ngiasi bakomenya nasi bakorara banyarire konyora kyaranja arenge part of the manifesto yae okyanga abantu bamenya sagia chi program echinchigendere igege twacha kada one kama twakire chi program echinchigendere go chibosyo ko make sure nga abantu baitu babugeka banyorire azagia yukorara Omongina Mokeira ni gauro kyomogoko asa kambuya na kubasabera bali babwatuko bokonyi chinga kiboigo abantu bomoyo muyaba boli wewe sokya na kurwa bokonyi asa bamwabo na abayiru ne basaba kama baitunga mbiyamo tikanya sakoro gwanja kwaye abamete nande bakubuli round inde nande bamimtumia ka bagende ko ambaika nande bagendere bakokona ni mai tokole merun korogoke toko sabana musani inde nero rakune tikagara no mongino gweka singomada wata bana go sensita bale adonse bale skuru mumbra no ramana ra kwarta form 4 years go kanade bi plane akabondanya ko genda ande no ade ndega kyura renga nere na nyara go siyoko bokasi ngo seyemo ya tuzashukuru go reporter ya Ndizi TV erietariane Evelyn Osero.